kebahagiaan. Due kesenengan mauq dengan puas. Senengan saq pertame, ya langsung cash, dikasih di dunia langsung. Kapan kebahagiaan bagi orang yang berpuasa diberikan di dunia? Ketika dia berbuka. Nyangke saq buke, seneng luar biase. Seneng atau ndeq buke puase? Araq ndeq seneng buke? Lamun araq ndeq seneng buke, berarti ndeq puase. Kembe? Berembe tande seneng? Oh, besuh kenterap leman oneq kelemaq. Laguq lamun tetu puase jaq seneng, nyangke saq buke. Itu gambaran kenikmatan surga. Lemaq siq seneng teleq surge seno, kelur buah-buahan, kelur nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq umpame atau mirip-mirip kesenengan tenyangke saq buke seno. Luar biase. Seneng tenyangke saq buke niki. Lamun pelungguh nyampah di luar bulan puase, memang seneng. Oh, nyampah. Alhamdulillah. Bareh di jam 10 malik bekelor, petengari, jam 11 petengari. Laguq seseneng-seneng tenyampah petengari eleq luah bulan Ramadan, ketika kita tidak berpuasa, tidak akan sesenang kita waktu berbuka. Paling seneng dengan ketemu. Jadi dengan bekelor lemaq leq surge nike gambaran. Tiep bekelor leq surge lemaq mesti diikuti dengan rasa senang dan gembira seperti kita memakan rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu kita berbuka. Nikmat. Kesenangan kedua bagi orang yang berpuasa itu nanti di akhirat kelak akan diberikan kesenangan yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kesenangan yang akan diberikan kepada orang yang berpuasa di surga nanti, kesenangan saq paling tinggi, kebahagiaan saq paling hebat. Napi kebahagiaan paling hebat, paling tinggi di surga? Kebahagiaan berjumpa langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inda liqa'i Rabb. Kebahagiaan paling tinggi di surga nanti adalah langsung bedait beke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tejanji jok dengan saq rajin puase leq bulan Ramadan. Dadi maq telapah puase, Pak. Angkaq ibadah puase niki termasuk ibadah saq paling bagus, paling solah termasuk, dan paling ikhlas tegawe. Sekat dengan ikhlas puase. Kene puase karena metoaq. Ada metoaq tembeh ketawa. Kan lu. Nggih. Kene puase ada saq tengat-tengat siq dengan. Berembe tengat tandaq dengan puase, kan ndeq putih pedas dengan puase bikin ndeq. Pade doh ruen, separuh saq ndeq puase no kuatan betiju separuh. Oke. Kene karena batur deket balik sepuase. Mut bekelor betul dalem pawon, en taun sini ya. Kan? Puase karena jabatan, karena takut leq bupati, ada bupati beh ndeq tao. Takut leq camat, ada camat beh ndeq tao. Gitu. Niki, ibadah puase niki termasuk ibadah saq paling ikhlas tegawe siq dengan beribadah. Namun ndeq karena Allah, kembe puase. Ndeq karena manusie, buat bekelor, betul-betul pawon, cara eta, kan? Betul ngerokok, betul-betul dalem bale. Cuma pendet dong sugul hati-hati. Nggih. Oh, termasuk pegawean yang paling ikhlas adalah ibadah puase. Mare pahale saq lain endah teican siq Allah Subhanahu wa Taala leq bulan puase. Ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh-jauh sendeqman dateng bulan Ramadan, wah geger, wah cemuh. Coba. Leman bulan Rajab, leman geger idap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetajah, coba. Bebut kena meno. Tajah doa siq Nabi, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah umur kami di bulan Ramadan. Artinya, leman bulan Rajab Nabi wah bepikir tentang bulan Ramadan, "Ya Allah, sampean bulan Ramadan. Berkatilah kami di bulan Rajab dan Sya'ban." Dari situ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah bersiap-siap, sudah geger idap. Oke. Bulan Sya'ban ngiring, itu sering geger Nabi, ya bedait beki bulan Ramadan. Sampai di bulan Sya'ban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyambut datangnya bulan Ramadan, beliau lueq dan puase di bulan Sya'ban untuk menyambut kedatangan bulan mulia, yaitu bulan Ramadan. Dan pelungguh endah leman bulan Rajab, leman begawe, kan? Begawe Isra. Leq bulan Sya'ban malik roah. Ibu teparan leq Lombok bulan Sya'ban aran bulan roah. Ie taoq lueq laloq dengan roah. Termasuk tiang sibuk roah bulan Sya'ban. Separuh semalam telu empat. Kah magrib doang. Tolak, tunah male. Tunah male pahale. Tunah male berkat. Rezeki. Telu, empat. Separuh leq nisfu Sya'ban. Leq bulan-bulan Sya'ban niki dengan roah. Macam. Itu bentuk syukur tiang pelungguh, geger tiang pelungguh akan berjumpa dengan bulan Ramadan. Iya, Bu Nabi, parek-parek meq tame bulan Ramadan. Itu ngumuman untuk sahabat. "Qad azallakum syahrun azimun mubarakun." Umat Islam dengan beriman. Nah, ini yang datang bulan yang mulia, bulan yang hebat, yang penuh dengan kebarokahan. Ya. "Tuftahu fihi abwabul jannah." Di bulan Ramadan itu tempat dibukanya pintu-pintu surga. "Wa tughlaqu abwabun nar," dan ditutup pintu-pintu. "Wa ghulliqat abwabun nar." "Futihat abwabul jannah," dibuka pintu surga. "Wa ghulliqat abwabun nar," dan pintu-pintu neraka itu ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa suffidatis syayatin," dan setan itu dibelenggu, tesekoq setan. "Fihi lailatun khairun min alfi syahrin." Pada bulan Ramadan itu ada malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu malam Lailatul Qadar. Dengan puase, "Wa amaluhu mudha'afun," dan dengan puase endah di bulan Ramadan, amalan-amalannya itu dilipatgandakan pahalanya dibanding luar bulan Ramadan. Salat sunnah yang kita lakukan di bulan Ramadan itu sama pahalanya dengan salat wajib di luar bulan Ramadan. Salat wajib yang kita lakukan di bulan Ramadan 70 kali lipat pahalanya banding salat wajib di luar bulan Ramadan. Apalagi dilakukan dengan salat berjamaah, dilipatgandakannya makin berlipat-lipat. Dateng ngaji jelo Rebo leq bulan Ramadan, bede pahale di luar bulan Ramadan. Angkaq aget pelungguh mangkin, kenaq toq rame dateng. Dibin bulan Ramadan kan rame doang, pelungguh dateng side rame. Bagus, berarti wikan pelungguh niki kelebihan, kehebatan bulan Ramadan, pahala dilipatgandakan. Jadi rame ngaji bulan Ramadan. Dari setiap repot, endah pelungguh mangkin ndeq man merampek. Endah merampek kan dia tahu. Laguq tiang bersyukur ndaraq dengan merampek leq bulan Ramadan. Ie doang teketuan, apa hukum telung ater bulan Ramadan? Kanggo lung ater. Kecuali bian-bian lung ater, ya. Isin buke dengan jaq kembe. Ndak sin nyampah doang sin ater. Nggih. Amun sin buke jaq cuma telu ater gohor, laguq sin buke kembe. Oke. Nah, niki. Lamun tengaji hadir leq majelis ilmu maraq niki di bulan Ramadan, manik Nabi, setiap selengkaq niki pahalen semaken ibadah setahun. Dewek sadu, dia unin tiang ni. Manik Nabi, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan." Barang siapa yang hadir di majelis ilmu di bulan Ramadan, kataballahu bi kulli qadamin ibadata sanah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan dia ganjaran pahala dari setiap satu langkah itu sama dengan dia ibadah 1 tahun. Mati loh ngaji bilang jelo. Aku kan sekali seminggu. Nggih? Sekali seminggu apa setiap repot lalu datang ngaji. Boleh lo pahala dengan di bulan Ramadan. Ndaraq setan endah gode mangkin pelungguh. Kemule ie doang bantu-antu diminta lampaq lalu ngaji jelo Rebo. Gode setan kembe lo ngaji. Ndaraq tungguang kedit doang kan. Bayi melu sekolah. Ndaq tersinggung satu kedit. Mungkin belo ngaji, ini pegawean, ini pegawean, ini pegawean. Mangkin jaq ndaraq setan yang gode. Kenapa? Karena setan di bulan Ramadan itu dibelenggu, sekoq, ndeq tao begode. Laguq kembeq masih araq doang saq abot di bulan Ramadan, masih araq dengan gawe dose di bulan Ramadan? Ya, kalau kita yakin bahwa setan itu dibelenggu, berarti yang menggoda kita itu nafsu dan keinginan kita, syahwat kita sendiri. Karena manusia niki lamun gawe dose, ndeq selalu pegawean setan. Sili setan nie doang kesalahan. Aku doang sing salahan. Nie paling puntiq aku sing salahan, padahal nie melet puntiq dunie. Nie paling ngontor dengan, mau aku doang sing salahan, padahal nie mule melet beli bakso, melet beli rokok, pun beli paling ngontor. Jadi manusia niki gawe dose bisa karena setan, bisa karena nafsu syahwatnya. Ya. Nah, niki model. Jadi dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menjelaskan, "Alhamaha fujuraha wa taqwaha." Bahwa manusia itu semenjak dia diciptakan, wah tican siq Allah dalam diri manusia itu ada potensi baik, potensi buruk. Pemula naraq sifat buruk, sifat baik leq manusia seno. Andai pun ndaraq setan, tetep naraq saq due seno leq dalam diri manusia. Seperti bara api. Bara, pemula araq leq awak. Nah, setan niki pegawean girang tiup bara adin saq nyale. Misal pelungguh mangkin dengan, misal melet leq montor dengan. Rase melet nu wah mula araq leq manusia. Nah, rase melet nu ie siq tiup siq setan. Aneh, kalau paling montor dengan tu. Jelaq. Legaq beli rokok. Ie siq surung siq setan. Tampan tesurung siq setan, wah mula melet leq montor. Artinya manusia bisa melakukan dosa tanpa ada setan. Maka dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak hanya menyalahkan setan ketika manusia berbuat dosa, tapi menyalahkan juga hawa nafsu, menyalahkan syahwat manusia. Nggih? Iya, kalau kita mengambil pendapat ulama yang mengatakan dan menafsirkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki dengan secara tafsiran yang hakiki sebenarnya. Jadi, Tafsiran ulama juk hadis niki kan macam-macam. Setan saq sekoq no macam-macam tafsiran ulama. Araq saq kena maksud sekoq setan niki, ite tun sekoq. Saq kedue, araq ulama saq tafsiran maksudne, ya, arti setan niki ndeq bukti tao rapet leq manusie, karena ibadahnya meningkat, pahalanya meningkat, rahmat Allah Subhanahu wa Taala meningkat, dan seterusnya. Apa ada maraq dengan nine tepinaq leman Tolang Daeng dengan mame. Itu ada yang menafsirkannya secara hakiki, secara sebenarnya, ada yang menafsirkan itu majazi saja. Maksudnya kiasan saja. Jadi, lamun bait pendapat ulama yang menafsirkan dia secara hakiki, setan itu dibelenggu, berarti saq gode tiang pelungguh leq bulan Ramadan adalah nafsu kita sendiri, keinginan kita sendiri, jiwa kita sendiri. Nggih? Jadi musuh tiang pelungguh ndeq leman luah doang. Kadang leman angen sendiri no musuh. Keinginan sendiri no musuh tiang pelungguh. Nggih. Ya, mun manik Nabi kan neken saq lomba perang Badar. Oleh leman perang Badar, "Warja'na min jihadil asghar ila jihadil." Tulak kenani leman perang kodeq ojok perang beleq. Be sing kena perang kodeq isiq Nabi, perang siq pedang. Be sing kena perang beleq, perang lawan diri, perang lawan nafsu tiang. Angen kene kalau musuh separuh kene. Macam unin pikiran, suuzon ojok dengan. Ingat dengan camut parang, icet camutan, padahal dengan itu mesti ada kesemamen. Liwat batur de julu bale, ndeq tekewaq parang. Kedek. Tao kita paling komah mui. Padahal dia tahu si dengan dan paling komah kan tu. Bang, itu kadang-kadang pikiran sama nono mula diri teleman, ya musuh separuh. Nah, di temeri, di batur. Menintan dengan parang, gitu. Angen senus, bara ya musuh. Musuh. Dia pun dengan baru stres, kenapa? Karena angen anu dia tahu kendalian. Angen niki muter, padahal nggak apa-apa. Nah, iya sih, siri panasan setan. Tetu aku nyempit, tetu dia kecewa aku ni. Bawa musuhan tadi, padahal nggak ada masalah. Nah, jangan terlalu percaya terhadap bisikan hawa nafsu. Oke, niki jadi pelajaran. Namun ganti dengan mangkin di bulan Ramadan masih gawe dosa, maka kemungkinan besar yang menyuruh dia berbuat dosa itu adalah nafsunya, bukan setan. Oke? Lagu alhamdulillah, tiang pelungguh jakan rajin-rajin berdoa, atau ibadah sembahyang tarawih, rajin. Ya, menurut ulama dalam kitab niki, lueq godaan manusia niki. Ndeq setan doang begoda leq awak pelungguh niki. Faqala Abu Bakar As-Siddiq, sebut dalam kitab. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata, "Inna iblis qa'imun amamaka." Iblis seno nganjeng leq julu, mele begoda. "Wa nafsu an yaminika." Nafsu mendah begoda leman kanan. Bisa menggodamu nafsu. "Wal hawa an yasarika." Dan hawa nafsu, hawa, dorongan itu dari kiri. "Wa dunya an khalfika." Dan godaan dunia dari belakang. Muri leman dunia begoda. Lueq goda manusia dari sekeq. Fal iblis la'anahullah yad'uka ila tarkid din. Iblis itu mengajakmu kepada meninggalkan agama. Ndak sembahyang, ndak puasa. Wa nafsu tad'uka ilal maksiyah. Dan nafsu itu mengajakmu kepada maksiat. Wal hawa yad'uka ila syahwah. Hawa itu mengajakmu kepada syahwat. Wad dunya tad'uka ila ikhtiyariha 'alal akhirah. Dan dunia itu mengajakmu untuk memilih dia dibanding akhirat. Ndaq kalah siq dunia. Biar dengan kalah siq dunia. Ya. Misal mungkin dah ndeq bejumat gara-gara sibuk menggale atau bahkan kalah siq dunia. Dah ndeq puase gara-gara merampeq. Dunia aran. Ndaq ndeq puase gara-gara nowo, mengkuli, dan lain sebagainya. Namun tebau kalah ibadah siq pegawean, ie aran dengan kalah siq dunia. Aku ndeq lah pun dunia niki lengi. Namun daraq dunia, ndeq tao pilih akhirat. Ndeq tao kejar akhirat lamun daraq dunia. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia niki adalah ladangnya akhirat. Mut bau kejar akhirat, mut tao kejar dunia. Ya mangkin, lamun te ndeq kejar dunia, ape isiq te beli telekung siq te ngaji? Amun te ndeq kejar dunia, ape siq te beli montor siq te ngaji Rebo? Mun te ndeq kejar dunia, mun te ndeq lalo meken ojok peken, ndeq te bejualan ojok peken. Mun ndaraq te mauq kepeng, mun ndaraq siq te bayah ojek, te ngaji. Nggih? Aku jelo Rebo jari libur, no, temas libur, meken. Jelo Rebo dateng ngaji. Padahal mun diitung sejelo no kan pire mauq. Ah, laguq ndeq mele kalah siq dunia. Masaq sekali seminggu te libur kono kan? Kalah siq dunia. Iku mane pete rezeki. Ndeq syarat siq ibadah. Ndeq gumane keq pete dunia, bukeq dunia doang. Saq salaq no adalah dunia te pete isiq dunia doang. Ndeq pikiran akhirat. Kejarlah dunia untuk mengejar akhirat. Nah, itu. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu adalah ladangnya akhirat. Jangan kalah sama dunia. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sayati ala ummati zamanun," akan datang pada umatku suatu masa. "Yuhibbunal khamsa wa yansawnal khamsa." Mereka cinta kepada yang lima dan lupa pada yang lima. "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Umat keno lemaq araq model saq cinta sekali ke dunia, lupa akhirat. "Wa yuhibbunal hayat wa yansawnal maut." Lueq dengan endah manik Nabi, cinta gati, seneng gati idup, laguq lupa dan mati. Sampai kita lupa kita akan mati. Ya. "Akyasun nas aktsaruhum lil maut." Manusia saq paling penter manik Nabi, manusia saq paling lueq dan inget kematian. "Wa aktsaruhum isti'dadan," dan manusia saq paling penter manik Nabi, manusia saq deket pete bekel dait lemaq dini mati. Rajin sembahyang, adeq araq dait lemaq leq kubur. Rajin bete ngaji Rebo, adeq araq jari sangon lemaq idup mesaq leq dalem kubur. Rajin terawih, adeq araq dait lemaq leq akhirat. Harus. Iye, saya tejauq. Pangkat ndeq tao jauq. Mobil ndeq tao jauq. Kepeng ndeq tao jauq. Amal ibadah saq tao tejauq. Mbe saq tao tejauq ojok kubur, iye telueqan pete. Jari sangon. Karena lamun tuah tame ojok dalem kubur, inqata'a amaluhu. Engkah tao sembahyang. Kanggo ndeq sembahyang dalem kubur. Ndaq kene lemaq kubur dait sembahyang, ndeq bau. Lemaq kubur dait puase, ndeq bau. Engkah tao pite pahale mun dalem kubur, ndaraq dengan pite pahale leq kubur. Mbe saq ruen pegawean leq dunie, ie ndait leq dalem kubur. Buk ie kenen malik Nabi, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu." Mun wah manusie wah mate, inqata'a amaluhu, terputus amaluhu. Engkah tao pite pahale lemaq sembahyang, engkah tao pite pahale lemaq puase, haji, dan lain sebagainya. Ye model ibadah niki, lamun tuah engkah gaweq, engkah temu pahale. Misal pelungguh umroh tuwi, bulan wi. Mun tuah uleq umroh, jaq engkah temu pahale leman umroh seno. Lime putun rase tao. Lamun wah engkah sembahyang Zohor, engkah temu puase leman sembahyang Zohor jelo Senin. Zohor Senin baru malik. Mun tuah puase bulan niki, engkah temu puase, engkah temu pahale leman puase bulan niki. Puase saq lain kan terputus. Tame dalem kubur, engkah temu pahale leman puase, engkah temu pahale leman sembahyang, zakat, dan lain sebagainya. Illa min salas. Kecuali saq telu jaq masih terus ngalir pahale timaq tame ojok dalem kubur. Mbe seno? Sadaqatin jariyah. Pertame, sedekah jariyah. Timaq tuah tame ojok dalem kubur, masih terus ngalir pahale. Mbe aran sedekah jariyah? Misal sedekah ojok masjid. Timaq tuah ninggal, tetep tekadu amal leq masjid, leq pesantren. Oh, laeq dari ngeno beli speaker, beli corong. Mate bedare. Mate. Ini tekadu corong niki tetep ngalir pahale leq dalem kubur. Oh, bedare seno laeq wakafan tanaq, siq bangun masjid, siq bangun madrasah. Selame tekadu tanaq wakaf niki terus mengalir pahale leq dalem kubur. Oh, bedare seno laeq sedekahan tanaq jari rurung. Nyebut mangkin bau liwat leq ngaji. Setiap dengan saq liwat leman mauq pahale, beleq luq pahale pinaq rurung niki. Tanaq tejari rurung, beleq luq pahale. Ye aran sedekah jariyah. Pahala jariyah namanya. Pahala yang mengalir terus walaupun orangnya telah meninggal dunia. Nah, di samping ada pahala jariyah, araq dose jariyah, ya. Dose saq ngalir terus. Timaq dengan wah mate, dose nenu masih ngalir ke dalem kubur. Ni iso bahaye ni. Wah mate dengan seno, laguq dose masih ngalir ojok dalem kubur. Bahaye gati. Mun pahale ngalir timaq mate kan aget. Lamun dose ngalir terus ojok dalem kubur, ye saq bahaye. Mbe dose saq ngalir terus? Contoh, maraq misal dengan nine. Buka aurat, foto diq, pun tamaq nojok HP. Amaq jok media, Facebook, Instagram, YouTube. Ada YouTube, belum? Instagram, Facebook. Dia masukkan fotonya yang telanjang buka aurat. Mun mate dengan seno. Diminoh mate buye, mun lueq dengan buye. Like and share. Demen tengaq siq dengan ruen saq ngencet. Ruen aurat, padahal mate dengan seno. Timaq noh mate ngalir terus dosanya ke dalem kubur. Iye bahaye. Iye pun lamun bedoe pije jari pelungguh, ndaq bae beng buka aurat, pun foto diq, pun tamaq nojok Facebook, tamaq nojok media, tamaq nojok HP. Timaq noh mate dengan, laguq pegawean dose seno masih nyebar. Masih dose seno ngalir terus ke dalem kubur. Karena masih dilihat orang. Itu bahayanya media. Kalau enggak digunakan untuk kebaikan. Laguq lamun HP niki tekadu untuk kebaikan, beleq luq pahale kan. Misal maraq HP niki. Ini ngaji ayahanda Patong Guru mangkin rekam. Setelah direkam, masuk ke YouTube. Taoq ketuan bayi dapet kena YouTube. Taoq. Tame YouTube, tame Facebook, teboye sedengan. 5, leman 10 taun, 20 taun. Sai saq ngupload, sai saq sebaran video pengajian niki, mauq tetep pahale. Ngalir terus pahala. Ya, pahala jari. Sebar kebaikan. Saya maraq pelungguh mangkin. Amun tengaji jelo Rebo, betul leq, oleh-oleh betul terus tebatur. Demen tengaji jelo Rebo. Mat lapah-lapah. Demen tengaji. Emaq milu inaq rari, nah. Enak deh batur. Mauq kedue siq enak. Ndeq tebeng kepeng do mimisan. Ndeq pahale tebeng. Dateng due telu siq enak. Semakin pahale danu double. Mule mesaq, misal mesaq kite ngaji seno jute mut pahale. Laguq empat siq enak. Berarti sekali kite ngaji jelo Rebo, 5 jute. Pahale kite bikin batur tempat. Man dalla ala syai'in falahu mislu ajri fa'ilihi. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan atau ngajak orang mengerjakan kebaikan, maka dia dapat pahala seperti orang yang melakukan kebaikan. Enak batur empat, semakin 5 jute mauq pahale. Kali dateng bikin pahale. 10 siq enak, berarti 11. Semakin ke mauq pahale dengan ite ngaji aja 11. 11 jute lah. Bahasa rupiah. Nggih? Padahal maraq beng dengan buka puasa. Nah, untung kayak ngerti. Maraq beng dengan buka puasa, beli lo pahale. Sai-sai beng dengan buka puasa, manik Nabi, memang sekeq dengan saq sine be, mauq pahale, maraq kebeleq pahale dengan saq gawe puasa. Full mauq pahale. Misal, lime sine beng buka puasa bulan Ramadan. Semakin lime jelo puasa sejelo pahale. Ya, apa pun, lime kaputan jage, kolak jage. Angkaq mun temele mauq pahale, laguq pahale saq beleq baru no. Ya, sendeqman buka buatongan batur. Ni wah. Wah, basuh. Dengan salon diri sembih polak kena pun nembeng batur. Mauq je pahale endah seno. Laguq beleqan pahale sendeqman buka dengan. Di suapan pertama waktu saq lapah-lapah seno, ie taoqan kelor, saq siq tebeng seno. Oh, bareh mun wah ise je lain, pahale side. Kode ah, ngono besuh. Ni nararin, polek ngono nembeng wah ise. Ni nararin terawih dengan. Eh, kolek beteh. Oh, nek jadi tanjak melet. Ani waktu besuh pun ado aku ni. Ini dalam hati. Ni. Oh, nek jalan cumi kelak ambun doang sampai tewe. Oh, mekah buka pun adongan. Lain pahale no. Paham? Lain. Beleqan doang isine buka dengan langsung. Mungkin saq lapah-lapah no atongan sendiri mengebak. Pas terakhir buat dongan polek. Lah kecemo. Buat terakhir mangkin kebelo ngidam. Mule jaq konten idam terakhir, terakhir. Kan kebelo ngidam mule Ramadan. Berasa terakhir ni konten kebelo. Oke. Harap kelapa. Lamun tebuka, endah ndaq lupaq bedoe. Ie taoqn paling mustajab, jelap tekabul doe tiang pelungguh adalah 5 menit sendeqman tebuka. Waktu terakhir niki doe makbul kati doe. Jelap teterima siq Allah. Tempat makbul sekali dosa, tempat makbul sekali doa itu adalah sekitar 5 menit sebelum azan berbuka puasa Ramadan, itu makbul sekali doa-doa itu. Jelap diterima. Nggih. Aku goyo. Tunggu, ngomong. Ngoneq magrib, ngoneq. Mending ngoneq jam 5 leman tokol de pawon. Jam magrib, jam 6.34. Jam 5 leman besile. Ini ngoneq. Bareh tokol. Julan besus si amu. Ya, solah, ndeq kembe. Ndeq kembe seret, solah, Mas. Ndak mameh doang, sembiaq si bayi juluan lah. Beli cumi, mangga-mangga. Ada 10 di 50. Wah, ada cumi, Mak. Tenaq me bayi leman jam 5 nunggu. Bu bayi melapah. Ndeq puase malik. Oh iye bejulu, sekeq tadeqan kan. Nyesel ketenaq aru besile kan aku ni. Ndeq tebeng weh badaq dina. Dan kena kepelit papuqku ni. Kaya bu temu-temu kaya dah. Mun ndeq biase siq kurme doang, biase siq tebiase. Mun ndeq biase jaq susah tebareng. Ndaq nurut-nurutan leq batur saq biase siq kurme doang. Bareh kurme doang saq nebuke pelai jok masjid. Timun di masjid, adengan dan imam ngerumun. Ya Allah, kadeng imam seni. Beh, wah kadok siq kanak-kanak pada pondok. Beh, wah cumik siq bayi ketunan. Adeng imam seni. Imam salah. Ndeq. Apalagi ndeq. Apalagi ndeq bilin empat de pawon sembahyang. Idong inanget terus. Meo. Maraq tiang nabi, saya terediq payungne. Cerita dia. Ini pelajaran yang tiang belum. Araq bije jari saq paling kodeq tu, umur 3 taun. Ndeq koh, dokter mamaq. Angen kira. Tiang terenyuq angen ke lemak. Sembahyang. Jagaan te meong te jihad, masih kanak umur 3 taun. Araq empaq te, wah tegoreng. Sembahyang dulu. Ah, tu penyakit sembahyang. Dateng anak kene tu, anak jihad tu deket, ndaraq tunggu empaq nonton. Alhamdulillah, astagfirullahaladzim. Bepawon kanak masih umur 3 taun. Jihad, jaga tempat dia kaget sini. Sembahyang, sembahyang, nyukdo dalem bale. Sekedar takbir pun dateng. Sai jaga empat. Leq renyuq angen kan, nikuah jok terus si sai. Angen ke menongkat, ya Allah. Ye. Wah, kendung ndaq petok gara-gara onyok. Tedoqan angkat, sing tedoqan. Tunggu sikan. Gara-gara empat sedak-sedak sembahyang. Ye, but perlu sendeqman sembahyang. Kena-kena ada keririk barang, marah ilo inangan. Enggak doang solusi, tawakal ala Allah. Langsung dalam hati, hasbunallah wa ni'mal wakil. Namun kena hasbunallah wa ni'mal wakil, terjaga nampak. Itu lalu dia pawon mas. Ndeq masih tak sembahyang dia. Tuan sini masih ni aja menuntan. Ah, ya biasa tu. Ndeq. Iya, pun lamun te sembahyang Isya, Mas. Sembahyang Isya. Mun roah. Munah kedung tu dulang leq julut bekelor dulu. Bareh sembahyang meriah. Munah kedung tu julut dulang. Kedung sebelah. Oh, bareh. Ndeq sembahyang bejulu, angen keno dulang non lain. Ibu tiang lamun keluar roah, engkah magrib. Biase ndeq bani tenaq jemaah sembahyang Isya juluan. Ngerumun bareh. Paye sembahyang Isya, lapah. Bilang zikir silin bareh. Memang tak ajar di si Nabi. Amun dateng makanan. daripada sembahyang keroliran. Saja siulang. Kecuali lamun tuah besuh, di tanganan lalu. Ini kan tergantung situasi lah. Tuah besuh, jaga idang, ndeq mano aiq bekelor, masih besuh, sembahyang dulu. Ndeq mengganggu kehusuan kita. Yang ndaraq doang siq pikiran, kan pikiran ni macam lain lamun sembahyang. Apalagi ndaraq siq pikiran, buat lapah malik. Jadi, ada, ndeq, baru roh bian. Entah magrib, roh bian lebaran. Lebaran kan kurma doang. Gelap kan. Laguq ndaq kalau dulang leq julun sesembahyang. Bare liwat meong, bae, nyala. Nending gangga, apa, empat senun baru ke dulang selain ngerempak nung. Gejolak. Dalam hati itu. Agak tergantung situasi. Lamun tao khusyuk, ni masa siq kurma doang, silakan. Besuh tejaga, mbai ngise juluan, silakan. Artinya dalam situasi yang akan mengganggu solat kita. Ya. Biasa siq kurma buat sembahyang, ya sembahyang juga. Dia dorong di nangan, kan? Biasa. Laguq lamun ndeq biasa, ya, nurut-nurut dan baik. Nah, niki. Boleh lalu pahala kita beng dengan satu side beng buka, semaka te mauq pahala satu sekeq bikin puasa tiga. Nah, dengan mangkin kan sulit tebeng dengan buka mangkin. Yalah, ya kan? Girang separo dengan tuan, ke sai, jauq dulang, sekeq buat. Jadi ada nasi kanak. Alih kediq sin kelor bebelen. Saya tebeng buka no agak sulit. Mangkin soal bilang bale tu naraq kanduq solah, kanduq mai. Di girang saling tanya, sulit ke beng dengan buka no, artinya no ya, bedue doang. Tentang roh edah meno, betul. Ya, maraq tiang lamun nuzul mangkin, tenaq kebuka tu jauh-jauh. Tiba, areh entah raweh bedat ngaji. Sempit dia lembek. Kejar deh entah raweh. Soal lamun leq bale tebuka, bebasan dibanding bale dengan. Mun bale dengan dengan itu semel melah. Ade, padahal masih telapah, dia semel ngagi. Silaq, Tuan Guru. Padahal masih telapah. Mai-mai kanduq. Dia semel jual taluq nemu jaq tawang kan. Bundik tejapan malik, wah, ya dengan. Oh, di mandi tejap ni kembe. Angkaq lamun mejapan tendah tu gede pelungguh mutro. Ndaq kira meketuan, kira meketuan, bapak tejap ni. Ni semel genau. Berembe-rembe ni tiang kan. Genau. Aku ndaq araq ya kira meketuan. Bungkus saya baik. Araq ni dengan Lombok Tengah aja. Jat ya baik. Balik terbalik dan prekek ya. Jat ya baik dan ini. Balik terbalik dan prekek ini. Araq cerita Tuan Guru, tejapan berkat. Terus tukang ngejap, apa ni tukang ngejap? Tuan Guru, tiang jauq berkat ni nggih. Nggih, jauq bae, jauqan, jauqan. Oleh-oleh, oleh balik, mbe berkat no kanan. Ndak araq apa-apa. Astagfirullah. Mbe lah itu berkat sini. Boy, ando. Eh, mbe berkat no, ndak araq, pintu si kanan. Ya, kan tiang sing suruh jauq Tuan Guru. Sing suruh njuk aku njuk balik, kan gak balik main jauq. Oh, salah paham. Niki aja kisah nyata. Yang diceritakan oleh Tuan Guru yang mengalaminya langsung. Aku Laguq ndeq sebut. Tuan Guru saq ngalamin ye cerite. Juk berkat dia, juk berkat niki nggih. Ojok ante bae. Kalau paling ngiling jauh. Ya kena memang pertanyaan, tiang jauh nggih. Parah di tepi. Tuan Guru barang diriq tejual ke balik. Laguq ndeq tiang niki, Tuan Guru lain. Ah, itu, boleh ada cerita. Macam belai tu tiang. Lalu pengawinan. Mbe kuah ni? Ndaraq, Bapak, ndeq bekuah. Balu niki. Oh. Aneh meno ni. Aneh meno. Kedung dateng. Kawin. Min lumpan jelo seminggu. Dateng ustaz. Ustaz ni. Anu, usulan ni, Bapak. Apa hukum te kawin dengan ndeqman tutuq edah? Ya, ndeq kanggo kawin dengan ndeqman tutuq edah. Awi, side kawin no, side hadiri perkawinan no, ndeqman tutuq edah. Muk taon ndeq badaq kelasing. Ndeq siliq endah penggawe tu. Uwah siliq Bapak. Ndeq kawin ndeqman tutuq edah, ndeq mele tebalaq. Apa ni pun bani kawin? Eh, kawin ni bae lemaq tetutuq ni, nun. Iya, oh, ni. Ndeqman tutuq edah, dia balu dia ndeq kawin. Do kawin ni bae lemaq tetutuq ni, dia. Ndeq sah, makanya berzina. Diulang nikahnya. Nggak boleh. Pada maraq buke. Masih terakhir buke. Kembeq buke. Bareh tengembang. Ndeq bau kena bareh tengembang. Ndaq kena lemaq do. Ada maraq dengan nine. Dengan nine ndeq tao saya ngetik dengan nine. Cuman 10 taun, 20 taun telang semame ojok Malaysia, ndaraq kabar. Ndeq tao bare-bare saya. Ada cerite jemaah ya. Kawin dengan, kamu kawin dia harus semame. Ndaraq kabar masih semame. Lamun ndaraq kabar semame, ndaq ojok pengadilan. Hakim jari seang. Ndaq seang ngentin. Seang siq kadus ndeq bau. Seang siq kepale ndeq bau. Apa? Ya, ta'liq itu kalau dia sudah menikah. Lamun ndeqman menikah, ya, ndeq bau. Biase ta'liq niki sendeqman menikah lah, ya. Sendeqman kawin. Ya, ta'liq niki pun engkah araq mangkin, dia solah. Engkem dia ta'liq batur lah. Ndeqman-man suruh beta'liq. Oke. Ibu ndaraq ta'liq talak mangkin. Nganten niki. Lamun dengan beta'liq sendeqman acara pernikahan, ndeq niniq jatuh. Misal unin beke calon senine sendeqman bekawin. Jadi, ya, maq, mun wah due jelo ya. Setelah te berakad nikah, saya wah langsung jatuh, wah langsung deh. Tao ni senine. Ini jatuh ni. Soal kembe. Ndeqman bekawin ni, muni, muni, muni. Ndaraq hukum. Nggih. Lamun wah bekawin, akad nikah, baru ya ada hukum. Ada ta'liq dan seterusnya. Nggih. Nah, itu ya. Pengantin niki saq baru, Ustaz. Terus, ya, masuk edah, sumpah, bukan itu, Tuhan, lagu, bukan. Apalah. Salah, saya itu salah. Ini tanggung dosa. Ini ya, sendiri tanggung dosa. Soal ngakal, kan? Iya, pun hampir-hampir nek wajib surat nikah, surat cerai nikah hampir-hampir wajib. Karena apa? Takut dengan makalah mah. Ah, niki kembali ke buke. Dari dengan buke agak sulit mah. Berembe care ndeq muraq. Lemaq jauq kaputan. Nah, itu intinya ya, araq kene bapak sejam muter doang. Ujung-ujung kene kaputan. Tenaq beramal. Tenaq dadi ade lueq. Santri niki sekitar 200-an. Ade tebuke bege guru dan sebagainya. Saq mule laeq kan awal-awal sai saq mele. Bilang jelo. Tetu sampai mangkin bilang jelo sai saq mele. Laguq araq jadwal. Mangkin. Leman taun uiq, leman bejadwal. Lamun sai saq mele seno, bahaye ne. Lepas saq lueq, lueq laloq. Amaq kediq bekurang. Oh, saling die ne. Oh, nani nie, Sengopati, Mengkuru. Anu, nyoba lah. Sengopati endah ie ni. Mengkuru nani, anu, tu gawa jarak pun. Saling die pun ndaraq. Nah, itu. Ie pun perlu araq giliran. Laguq bilang jelo ndeq kembe. Bilang jelo ndeq kembe, asal giliran tetep araq. Nah, itu nek mulai buka bersama santri niki, insyaallah jelo Ahad. Itu nek pembukaan. Ahad tanggal 9 Maret atau 9 Ramadan sampai tanggal 25 Ramadan, jelo Selasa. Sekitar 17 hari. Saya giliran pertama lemaq jelo Ahad, Mengkuru bagi sangkur Sengopati Timur. Paling julu. Jadwal saq laeq niki kadu tiang. Rubah tanggal doang. Senin Sengopati Empat. Bapak Hasan. Galuh pangkatnya. Lueq bati mahko ne. Mudah-mudahan sedoyo Bapak rezeki ini lapuq. Apa ada niki makbul duit. Selasa gawa jarak nguntung. Rebo Dewa Lagi, Kemis Kondok nguntung Siluman, Jumat Presak Puasa, dan seterusnya. Lemaq tentu temuman leq masjid masing-masing. Temas temuman leq masjid temas. Telepon dengan anak Udin, Hanafi, telepon. Sengopati Empat, telepon Pak Kadun. Terus si Jungkat telepon, itu. Kumpul, telepon doang. Sekitar 2-3 hari sendeqman mauq giliran, 4 jelo, 5 jelo, ie pun batal. Temuman leq masjid terus belum, lemaq tengah leq masjid. Sampai gerumus. Anu doang tinarat, ndeq lupa kan. Ndeq kapal lupa, laguq ndeqman tecatet. Laguq sebenar tamu leq gerumus ni, ape aran? Gunung Raja. Gunung Raja nike gerumus. Ade bagi gerumus ni. Nah, niki gilir-giliran niki ndeq mesti noh sekali doang. Timaq saq bilang jelo, ndeq kembe. Guru misal rapet, bilang jelo, ndeq kembe. Ie noh solahan. Laguq ndaq lupaq papah giliran. Ade saq ndeq numpuk ngeto kosong leq tim. Ie, ade saq ndeq kosong kan tiang pun temen. Tebilang jelo kanggo sai-sai, Gerumus dateng, Gunung Raja dateng, piran saq mele bilang jelo. Laguq giliran no jaq ndaq lupaq. Ade saq ndeq kosong lah. Dayang Daye, ie, Daye. Laun de gabungan ke, anu, Sengopati Empat, terus Senen bae. Dewa Lanji gabung laun sai, laun terubah ni. Nanti jaq laun temuman leq musala. Masing-masing telepon dia dengan. Nggih. Kecemong kanak-kanak ni. Bagi kaputan, buka-buka isin. Beda meng anu kanak, buka mendie. Sekeq kaputan keluing isin. Teloq araq manuk. Tiang doang jauq udah balik. Lupa aja. Due sekeq. Mai-mai kandoq separuh waktu. Mai-mai kandoq dengan toyang daye ni. Nah, gitu. Mudah-mudahan hebat dan bulan puasa niki. Paran-paran ndeq araq side beli kandoq. Lah, parak tebuke mbe leman dateng. Ie mule hadis nu araq no. Ie taoqte murahan rezeki dengan beriman dengan Islam. Di bulan Ramadan niki sere lueq rezeki. Paran-paran ndeq araq side buke, selung-selung nimit parak tebuke, Bu. Ane telu empat macem. Mbe leman dateng. Kuasa Allah. Allah sudah berkehendak. Anu bedane jam lah. Rajul. Jam 10. Ah, itu ya. Saya jual itu oleh. Kau. Di mana buka mesti jauh. Nah, niki. Niki kita baca. Yanqasimus shaum ila salasati aqsamin. Puasa itu dibagi menjadi tiga macam. Kelompok-kelompok. Pertama, saumul umum. Saum puasa sebiasa-biasa. Mbe puasa biasa, artinya berpahala. Yaitu menahan diri dari membatalkan puasa. Yang kedua, saumul khusus. Setelah khawas, wa saumu anil ma'asi. Itu puasa dari maksiat-maksiat. Yang ketiga, saumul khususil khusus, khawasil khawas. Yaitu as-saum amma siwallah, yaitu berpuasa menahan diri untuk tidak mengingat selain Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki. Niki juga masalah Lailatul Qadar niki. Lailatul Qadri summiyat bidzalika li izami qadriha. Lailatul Qadar dinamakan Lailatul Qadar karena keagungan daripada malam. Jadi, dalam kitab Mazhab Sya'ban disebutkan bahwa lamun tiang pelungguh saq jadi dengan beriman Islam ada dua hari raya kita, yaitu hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Nah, malaikat juga punya dua hari raya. Kita begawe pesta. Kapan? Yaitu malam nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Ia dua malam hari rayanya malaikat. Rame malaikat turun taek membawa rahmat pahala berlimpah dari Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ia pun tanda Lailatul Qadar niki disebut dalam kitab adalah lamun kanti leq kelemaq seno pas saq taek jelo, cahaye jelo niki redup. Cahaye. Kode, padahal ndaraq okep. Laguq maraq ruen araq okep, redup cahaye. Dia saq putih terang lalo cahaye kelemaq. Kembeq ndeq terang cahaye jelo kelemaq malem Lailatul Qadar niki? Soal terhalang cahaye jelo isiq lueq laloq malaikat turun taek. Jauq pahale, jauq rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Begawe malaikat. Andin care pelungguh niki, malaikat niki araq tukang kemik, araq tukang satu, araq tukang kelejangan, araq tukang kelam manuk, araq tukang jari ancangan, macem. Sibuk nyatu.